Yawg, thaub, koj tuaj txhij kuv yav taws dab tsi na? Ub, puag pem tej zoov no, cov taws koj kuv li na. Luag niam paub tias yog koj li na. Tuaj txog ces txiav xwb las. Kuv tseem npaj tuaj txhij hnub no na, ua cas koj tseem muab txhij thiab? Taws puag tim tej tid ntau li ntau, koj tsis txhij. Koj tus ntsej muag ko koj saib tsis taus kuv kiag puas yog? Kuv tsis paub tias koj li no na. Taws muaj ntau, paub tias taws hav zoov xwb na. Cas tsis mus txhij, tuaj pom ces txiav xwb. Tuaj txhij, txhob txwm tuaj txhij kiag kuv li. Koj li cas tsis sau koj npe rau? Tus neeg ntawm ko, neeg ntawm ko ces kuj tseg. Koj tsis tseg ces kuv rho tau rau ntag ho. Kuv kuj muab tau thiab na, kuv tsis ntshai koj na. Koj tseem muaj plhus. Koj xav tias kuv ntshai koj pob? Koj tus neeg ko hav zoov na, kuv tsis rhiab koj kiag na. Taws no taws hav zoov xwb na, yog koj li, yog koj yug, yog koj xya. Puag pem tej pem na. Taws na, cas tsis mus txhij na? Taws no, txhob txhij kuv li yam no na. Yam no koj puas paub tias yog kuv li na? Tus koj li kuv dev. Kuv tsis paub tias koj ntsej muag koj li, hav zoov li xwb. Tuaj pom ces txiav xwb. Koj tseem tsis tseg koj tu siab. Koj ntsej muag ko, koj xav li kuv ntshai. Kuv rho pas no ces ntau ces ntau ha. Kuv yeej tsis ntshai koj li na. Pem tej no hav zoov na. Yog koj li cas? Tseg os. Koj tseem txhij ntxiv thiab ces koj ces nws khwb nkaus ntawm koj ntag ho. Kuv khwb nkaus los koj tsis khwb nkaus ib yam mas. Kuv niam ntshai cas kuv tsis muaj tau ib yam mas. Tej tau koj txhij koj kuv li xwb ne. Yav koj kuv yav tiag. Ntuj, koj txiav los ne. Koj tsis txaj muag luaj. Yog kuv mas ntshe kuv muaj dab tsi txaj muag dhau. Neeg dab tsi txhib luag txhav khem twb txhav khem na. Txhav khem koj ntag. Kuv tseem npaj tuaj txhij hnub no na. Ntuj, koj tseem npaj tuaj txhij xwb es kuv twb txhij lawm ne. Muaj cai li ko tiag kuv rho ntau ntau tiag, kuv kuj muaj tau ib yam koj thiab na. Koj xav ntshe koj thiaj muaj xwb no. Tsis rhiab koj kiag li na. Kuv yeej tsis ntshai koj li na. Tej no hav zoov li na. Yog koj li ntawm ko koj yuav mus zoo phem tshaj plaws thiab tuaj kuv niam ntshai koj cas. Nyiag luag taws no los tseem hais. Koj kom kuv tseg yog koj kuj tseg roob tau rau tiag. Roob tau ntshe koj tseem mag thawj roob tau. Koj yuav hais ntau. Taws tej puag lug tim tej tid na. Koj muaj txog kuv xaj nyob qhov twg, txhob txwm tuaj txiv kuv li na, koj tseem qhov muag los. Koj tus neeg koj na, kuv rho tau koj tiag ua dag na. Kuv yeej tsis ntshai koj li na. Tias kuv ntshai no, koj puas paub tias kuv yog thab ham na? Tus hnav niag tsho thab ham xwb, niag qhov thab ham, thab ham niag zoo li koj. Twb hnav tsho thab ham ne, hais tsis thab ham lawm a. Ua dev, koj tus ntsej muag koj yog thab ham thiab mas ntshe kuv yog vaj tswv ntuj. Tsis li ntag, txhav kev taws xwb. Koj tsis muaj qhov muag na. Thab ham, thab ham. Tej no do du li no. Koj tus neeg koj saib tsis tau kuv kiag li na. Saib tsis tau mas yog tias yog leej twg saib tsis tau leej twg yog. Tau rau koj, roob tau roob tau xwb, kuv kuj muaj tau thiab, kuv tsis tau ntshai koj li. Koj tus neeg koj na. Tsis tseg li os, tej taws no taws xoom luag thawj thuaj pais xwb. Yog koj yug, yog koj li yog koj xya cas, yog koj cog cas. Tsis tim los txiav mus nrog kuv sib cav ntshav ces kuv ntau ib puas ces kuv roob tau koj khwb no ces kuv pais kuv tsev. Kuv tsis tseg koj kiag. Koj tus neeg koj tseg na. Luag hais mas niam muaj cai mas niam, ib tag hais zoo xwb, niam yog koj yug koj xya koj cog. Tsis yog kuv xya kuv yug kuv cog los mas. Tiam sis twb yog kuv ntsej muag koj mas, taws puag pem tej hav zoov no xwb es nrog koob keeb tuaj lig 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 es tseem tias hnub no kuv npaj tuaj txiav. Luag twb txiav lawm yus tseem npaj tuaj txiav. Tseem muaj cai thiab. Tsuav kuv roob tau.